Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 500 500. 1000. Okay. Ambuye akudalitseni bwana wanga. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo. Eh. Ah, choko ulifai. Hai, choko ulifai. Ah, Bwana. Bwana. Bwana kusamusa kuna kunikula kuwezi. Eh, bwana. Ndaposa ndira kuika numu. Ndaposa ndira magare. Ika numu. Ya kule au. Hapo na wapo. Tanda ni kwa. Tongo majini. Ah, tongo nani? Eh, kuchini. Sasa tunaongeza bora. Vijana. Si hadi kwa nini Ono, ndio kwanza. Pasa ni kwa. Nyani iwe. Ndazitubanja si tikufunika bife ine nizako pa Facebook eh ah si masa ulinda bwana se. Avaisi kusangotiendera pati Kutipeza mu MJ atipasa ulemu wawo sewo atichemererabe basi akhalise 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 ulemu wawo ulemu wawo ulemu wawo avaisi akalise Vaisi ndemwe vaisi ndi amene akhalise munthu wamkulu amene aili boma boma limene liboma Leni, leni. limene liboma Ikalise. akabaza tiganizira akabaza papa tuamatala akabaza Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.